Khai le tuni nunga i gengen ban ahi US le Israel ten Iran te tawh kikap limlim kha thei ding cih i gengenna a ban tuni hong kap taktak huaite a ban a zom hi ninah. A masa inah bang gen nuam hiam cih leh a masa a beisa hun nung deuh mahmah inah US ten thu kikupna Iran tawh a galvan a missile te uh a bawl loh nang le a nuclear a bawl loh nang uh tua thukimna bawl ding ci kihoho hi taleh tua pen kithukimna om thei lo inah i gensa mah banga tuni US le Israel te kipawl inah Iran hong kap unah, amau Iran te i batayi gawngsong a lianpen pa maw a gamvua Khamenei a putek pa uh kaplum tua le a ulian a galkap manghon khat kaplupsak hi. Tua pen koi dana kap uh hiam cih tawmkhat kikum lehang tua tuni pen Israel ten vanleng 200 tawh Iran gam tua a kumpipa uh a putekpa uh omna bom tawh kap galvan omna tuamtuam US ten zong tembaw tung pana missile tawh kap a nih vua kap huan ngeingai inah a galkap mangpa uh si, a tute zong si, a tanu khat zong si cih dan inah tadenah om ngeingai inah, a kumpipa uh a putekpa uh pen kikaplum cih ciang hi phot inah amau pen tun kidodo lai. News ten bang gen hiam cih leh tawlkhat sung a tawm pen kal khat bang kido lai kha ding uh hi cih zong gen inah tua bek tham lo Iran ten zong thuk pah inah tua a kima hih Middle East a US te gal len galphual omna teng maw galkapte omna gam teng missile mah tawh kap gawp inah Bahrain khawng tua ciang Oman tua ciang tua koite hia Saudi Qatar cih khawng kap inah Saudi a Saudi bang pen innpi hotel pi khat kap kha uh maw Iran ten. Cinah amau zong thuk inah tua a kap khit uh teh US kumpipan bang gen hiam cih leh Iran mipite kiang no a ding pen a khuan a yi tua bek om hi. A beisa huna kumpiten tua zah a hong panpih lo no a ding inah tua a hoih mahmah no a ding a khuan a yi om hi. Tua ih ciangin a no zong mawk om kei unla kipankhia un, no nasep hun hi. Ko no bangtan na ang sem cih ko ong na en hi ung cih tua zong tuni Trump in pulak khia maw. Tua khit ciang i news tuamtuamte gen dan ahih leh bel amau US ten pen a kantat a kap ding, a galphual teng uh, a bom a missile koihna teng uh kap ding. Tua cianga a zawm mang uh cianga Iran mipite tung ap ding, amau le amau a kumpi ding uh amau vaihawm ding cih dan ciang kiho uh hi. Tua dan ciang hi inah amau gelna pen mailamah koi dan a hong pai toto lai ding cih zong lunglut huai mahmah maw. Hi inah tun a thu a US le Israel ten kap cih hi inah tua ciangciang ahih leh tua val ong hi a, a zenzen a deih loh pen amau gel dan khawng zong ong bang lo kha thei maw, mailamah en toto le bang piang thei hiam cih leh a hoih lamah ong piang a le lah a mipite in amau deih ki-ukna tawh ong kalsuan thei ding. A sia lamah ong pai leh buaina pen ong suk mahmah ding, ong na sia semsem ding ahih cianga tua zong lunghimawh huai mahmah hi inah leitung bupin a etcik mahmah laitak hi inah tuni UN a zong emergency meeting nei ngeingai un ah. Tua tengah zong US te palai pan bang gen hiam cih leh tanglai peka kipan pen Iran in US te pianpi suai dasa khana manin ah tua nidanga a mat te khawng, tuate khawng zong gen in ah, tu amau tua Hezbollah khawng, tua ciang tua Hamas khawng, migilo thautawi teng sponsor pia a panpihna teng khawng uh zong gen in ah, buaina tuamtuam a bawlna teng khawng uh zong kigen in ah, US kumpipan, tua bek tham lo, US kumpipan zong Iran mipite kiang hoihtak hong hanciam un, no septan ko zong en ding, no tun ko ko sep ding teng sem ta, no sep ding pen no zong hong kipan in cih zong tangko maw. Tua khit ciang Iran te zong amau a gawngsawngpa uh om nawn lo ahih ciangah amau le amau a gawngsawng ding bawl in ah hanciam taka maw, a makai ding uh kiteel cih tua a buai mahmah laitak uh ci-in a news tuamtuam in zong gen. Tua hi in tua ciang Khamenei a sih dan pen amah i cabinet a phuaih teng tawh a siwai bawl maw, meeting a neih laitak vua Israel ten zana van lam pana a kap uh hi in a omna innpi. Tua tengah zong hon kha sip ahi cih tua hi in ah tuni media tuamtuam ten tangko khia. Hi in tua ciang hi in ah gal pen hong nasia to mahmah ding. Israel kumpipan zong Iran mipite theih dinga thu pulak in ah no a ding ko pen, ei pen ka gal uh hi lo, ei pen a kigal hi lo hi hang. Hih a hoih lo a hong upcip Iran tua IRGC a phuaihte, tuate hi ka gal uh, leitung a hoih lo ci-in ah tangko maw. Tua bek tham lo, no a mipite mahmah zong tul tampi hong that hi cih dan teng zong tangko khia hi in ah, a banah hong nasia to semsem kha ding maw. Hi in ah tua tawh hong khawl lo, hong dai lo ah a zenzen a, tua a cial lai Iran galkap teng hong hanciam hong sih pan a, thau mah hong tawi veve uh le bel buaina hong om toto lai ding hi cih tua pen lametna om maw. Hi in a zenzen a amau a thau teng uh bang khia in a mipi tungah ukna hong ap uh le bel hong hoih ding a kilamen. Tua ahi lo a Afghanistan te dana hong sih pan a hong kidiandian uh le bel a gam volah mi tampi si ding, a gam uh sipuazi kiam ding, kidona hong nasia semsem ding. Tua bek tham lo amau pen a Iran ten pen a Muslim gamdang ten hong panpih lo hi cih dan khawng a thu pulak maw. Hi in bang hanga panpih lo hiam cih leh a dang ten amau pen a gamtat uh hoih lo. Tua hi cianga a Muslim gamdang ten zong huhna panpihna cih piak sawm lo. Tua gel lo a missile lotte uh pen na kapkhiatsak hi lai maw. Tua dan hi in ah zing a thai a bang piang ding cih, bang teng hong kizom to lai ding cih tua gen to lai ni in ah tuni pen a tom pakin a tua teng ci ni in ah zing ciang a ban zom to ni ei le. Lungdam ei, hong ngaihsak khempeuh tungah.